Тӗнче уҫлӑхӗн лабораторийӗнче пулса курчӗҫ, ҫӗршывсем хушшинчи космос станцийӗнчи экипажпа ҫыхӑнчӗҫ, тӗрлӗ тӗпчев проекчӗ хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш Енри тата ытти регионсенчи пин ытла шкул ачи пӗтӗм ҫӗршыври космос эрнине хутшӑнчӗҫ. Мӗнпе асра юлчӗҫ тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан ачасемшӗн ҫак кунсем? Тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Космическая мода, друг народа. Тӑватӑ кунлӑха Чӑваш Ен космос тӗпчевӗсен центрӗ пулса тӑчӗ. Шкул ачисем тӗрлӗ лабораторире ӗҫлерӗҫ, космос технологийӗсемпе паллашрӗҫ, робототехника ӑсталӑхне алла илчӗҫ тата космонавтсемпе тӗл пулчӗҫ. Тӗрлӗ конкурспа тӗпчеве хутшӑннипе пӗрлех вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне те ӳстерме пултарчӗҫ. Пирӗншӗн ку республикӑшӑн питӗ чаплӑ уяв, яваплӑ мероприяти. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн патне килекен ачасене кӗтсе илме хатӗрленнӗ. Паянхи кун мероприятине кадетский корпусра ирттереҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн кадетский корпусра чӑнах та космос направленипе ӗҫлет пирӗн кадетский корпус. Ҫавӑнпа та пире вӗсене кӗтсе илме эпир питӗ хавас. Пӗтӗмпе Чӑваш Ене Раҫҫейри 15 регионтан тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан шкул ачисем ҫитнӗ. Инҫетрен килнӗ делегацисем те пулчӗҫ. Сӑмахран, автономиллӗ Ямал-Ненец округӗнчи вӗренекенсемпе вӗрентекенсем ҫул ҫинче 5 кун ирттернӗ. Чи кӑсӑклӑ тата яваплӑ конкурссенчен пӗри космоспа ҫыхӑннӑ проектсем хатӗрлесси. Ачасем ҫак ӗҫе хаваспах ушкӑнсене пайланса темиҫе кун тунӑ. Унтан хӑйсен проекчӗсене ӑсчахсем умӗнче хӳтӗленӗ. Ҫавӑн пекех форума хутшӑнакансем Шуршӑлти космонавтика музейӗнче тата республикӑри ытти паллӑ вырӑнсенче пулса курнӑ. Сӑмахран, автономиллӗ Ямал-Ненец округӗнчи вӗренекенсемпе вӗрентекенсем ҫул ҫинче 5 кун ирттернӗ. Форума мухтавлӑ ентешӗмӗр, Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Андриян Григорьевич виҫҫӗмӗш космонавт. Вӑл тӗнче уҫлӑхне икӗ хут ҫӗкленсе унта 20 ытла талӑк пулнӑ. Космос эрнине хутшӑнакансен хӑйсен талисманӗ те пур – Тиля. Вӑл Антуан де Сент-Экзюпери ҫырнӑ «Маленький принц» юмахри тӗп сӑнарсенчен пӗри. Ӑна автономиллӗ Ямал-Ненец округӗнчи 11-мӗш класра вӗренекен Каролина Туранская ӑсталанӑ. Форумӑн тӗп тӗллевӗ – космоса тӗпчес текенсен шутне ӳстересси, Ачасене ҫак кӑсӑклӑ ӗҫе явӑҫтарасси. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе чысларӗҫ. Чи лайӑх ӑслӑлӑх проекчӗсене Кочетов ячӗпе хисепленекен кадет корпусӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑн пекех шкулсенче те усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.